Lislaambã zãma a na n zɩsgame n paam pãnga la wakat ninga sã wa mik tɩ tõnd sã n lub yel bãmba tɩ toog ka be ne a ye, ka kõta hake wa ye, ka kõt rogem hak ye, ka kõt reelem hak ye, ka kõt zood hak ye, ka kõt yaglem hak ye. Yãmb na n mik tɩ sã n yɩ woto fãa gilli, yãmb na n mikame tɩ zãma wã na n yaalame, zãma wã na n halkame. Rẽnd yaa wotone tɩ bee bõe tõkõrã ne ãdem-biig ne a to sʋkã yaa wala bõe tɩ lis-raoongã sagle tɩ tõnd tõog n yals ne la d gũusa d bãng tɩ yaa ãdem-biig ne a to na wa tog n tõk taaba wa yak ne yĩnga ne a yaka tõk taaba zem tɩ yaka yaa lislaamã maa t'a yaa bõe a yaa gĩig sabab. Rẽnd yaa wotone yaglem sẽn yɩte wala bõe gãag zĩiga yaa woto tɩ yaglem me tõe n yɩɩme tʋʋm zĩig tɩ fo ne ned yaa yak n taare, yaglem tõe n yɩ raagẽ tɩ fo ned yaa yak n taar tɩ y zãna pẽe taaba, yaglem tõe n yɩ bõe so-taoog zug tɩ y tũ taab n na n kẽne sã woto. Yãmb Wẽnnaam yemse bãng tɩ ad bõe yaglmã ada haki rãmbã yaa wʋsgo, a leb n yaa bõe neng toor-toore nems wʋsgo la y na n mikame tɩ yaglmã haki wa a wa n tog n gila bõe yɛla tãab zugu, yaglem haki a gila yɛla tãabo zugu tɩ rẽenemã yaa fo malge fo ne yaka sʋka, malgre fo ne yaka sʋka. Yiib saba n yaa ned bõe ne a yak haki yaa fo sẽn na n maan wãna n tõog n zã la f gũusi la f wãb n vele f yaka sẽn namsd fooma, yaka sẽn namsd fooma tɩ fo gũusẽ la f tõog n deege. Rẽnd tãab saba sẽn yaa baasgo yaa fo mengã sẽn na n gad f menga n modge tɩ fo namsg rata f yake. Dẽn yaka ne a to haki a tog n gila yɛla tãabã malg fo ne yak sʋka sak n maan sugri n deega namsgo la fo meng gad f meng tɩ f namsga rata bõe yaka ye. Rẽnd sã yaa ne rẽenem saba n yaa malgre n togl f yakã, yãmb na n mikame tɩ Wẽnnaam sagla yel-kãnga Wẽnnaam alkuraan wagl la pʋgã. Wẽnd yeel alkuraan wagl la pʋga: wa bilwalidaini ihsana wa bizil qurba walyatama walmasakin waljari zil qurba waljari ljunub. Rẽnd Wẽnnaam yeela alkuraan wagl la pʋga tɩ f malge f rogdbã yiibã, malge fo rogdbã yiibã la a le malge f rog pẽta la f leb n le kẽes malgre malg n bõe kɩɩbse la f malg miskiimba. Rẽ poorẽ fo na n malga bõe fo yaka yak ninga sẽn yaa fo rog pẽta y miime fo sã fo ne neda yãmb sã n yaa yakende t'a yaa fo rog pẽta t'a le yaa lislaam, yãmb na n mikame tɩ fo sẽn na n malga haki wa t'a hakɛ a tãabo rogmã haki bee be tɩ fo segd n malge, yakẽndã haki bee be tɩ fo segd n malge, lislaoongã haki bee be tɩ fo segd n gũuse. Yaa wotome tɩ yaka sẽn leb n yaa bõe n zãn ne fo zem tɩ yaa wala rogem wɛɛngẽ, zem tɩ yaa wala y zagsã n zã t'a bilfu n wa n tɩ yɩɩda rogem wɛɛngẽ, fo segdame n malg bõe yak-kãng me tɩ malgrã a tõe n yɩ nenga yiibu sã n mik tɩ yaa lislaamã fo na n malga la lislaoongã malgre la fo le malga bõe yak n taara bõe malgre. Dẽn waa hadis pʋgẽ, hadisa reeg n yɛ Aba Hurɛra tɩ neng Wẽnnaam yɛr bɩ a yĩnga a yeelame tɩ Wẽnnaam tõnd tʋʋma Wẽnd pʋʋsg la telgr bɩ a yĩnga a yeelame tɩ bõe a hadis pʋgẽ: man kana yu'minu billahi wal yawmi al-akhir falyuhsin ila jarihi. Tɩ ad ne ninga Wẽnnaam tõnd tʋʋma alayhi afdalu salatu wasalam a yeelame tɩ ne ninga sẽn wa n kɩsa sɩd Wẽnde a mi tɩ sɩd kɩsgo bɩ a sab nengẽ ne Wẽnde. La alkiyom daarã bɩ a manega yaka fãa wa kɩsd ne Wẽnde la kɩsem ne alkiyom daarã bɩ malg yaka. Ya nabiyam hadis tɩ malgrã nemes yaa wʋsgo, a sã n ka tar n fo na n sõnga lame, a sã yaa pʋ-peelem la rata, fo na n maana lame, sã yaa rɩɩb la rata, fo na n sõnga lame. Rẽnd sẽn yaa neng buud fãa gilli, fo na n malgame foo ne bõe f yaka sʋka. Ya wala d n togsã, malsgã nenga yaa bõe? A yaa wʋsgo. Tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam le yeela hadis pʋgẽ: ma zala Jibril yusini bilgari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Nabiyama alayhi afdalu salatu wasalam a yeelame tɩ Jibril ka bake n tar maam saglgo gũus meng ne yaka, malg foo ne yak sʋka, n yaa neer fãa gil bɩs modg n yal foo ne yaka sʋka, sõng yaka, waoog yaka. Nabiyaam be tɩ malaka Jibril ka bak n gom ne yẽ yak n na yelle, hal tɩ yẽ meng wa tʋg n tẽeda tɩ yaa la Wẽnnaam ka na n yiis sik aya re n yetɩ yak tõe n dɩka a yak faado, tɩ mi tɩ faado yaa rogem la faad dɩkra. La malɛka sẽn keng nabiyaamã ne yaka malgrã, yaka malgrã, yaka malgrã, nabiyaam meng wa n tʋg n tẽedame tɩ ad aya n na wa sigi Wẽnnaam nengẽ yetɩ yak tõe n dɩka a yak faado. Dẽn wilgame tɩ yaa yella a bed n maan wãna n tʋg n ta wotone. Dẽn yaa wotone, nabiyam alayhi afdalu salatu wasalam a leb n le sagla tõndo tɩ d waoog yaka, d waoog yaka, tɩ nabiyam maane tɩ yaka waoore a yaa tagemse tɩ lɩ-maoong n be ne fo. Ned sẽn waooda yaka la gũuda yaka wĩnigame tɩ yaa tagemse wĩnig tɩ lɩ-maan n maan wãna n be ne a saba. Rẽn kɩt nabiyam sallallahu alayhi wa sallam yeela hadis pʋgẽ: man kana yuminu billahi walyawmi alakhir falyukrim jarahu. Ne ning sẽn wa n kɩsa sɩda ne Wẽnde la alkiyom yalsgã raare, bɩ a waooga bõe a yaka, tɩ waoogreme mime tɩ yaa nems toor-toore ãdem-biis n tõe n dɩk n kõ to sã woto. Yaa ya mumin dãmb zãma, bãnga tɩ beeme yak malgr pʋgẽ fo sẽn na n pelg sũurã ne na n pelga sũurã ne yakã, tɩ fo wa n dat ne yaka fãa gilli na n mikame tɩ yaa neere n be fo sũurẽ wã, fo sẽn segda wã n pʋʋsda wã, tɩ yãmb sõsda tɩ fo noorã maan wãna yõgemdẽ wã, tɩ mikame tɩ sũurẽ wã a maana wãna a yaa wotone. A sã n yɩ woto, a lagma malgre foo ne yak sʋka. Yaa wotone tɩ ãdem-biig ne yaka, fo sẽn nong f menga ne neer ninga wã, fo segdame n nongẽ f yaka bõe tɩ neer taar wotone. Dẽn waa hadis wa Bukhari la Muslim togsg pʋga. Hadisa deeg n yɛɛ Anas nengẽ, Wẽnnaam yadr bɩ a yĩnga. A yeelame tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma Wẽnd pʋʋsg la tɩlgr bɩ a yĩnga. A yeelame tɩ bõe: wallazi nafsi biyadi la yuminu abdun hatta yuhibba li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Dẽn nabiyam sallallahu alaihi wasallam wẽename tɩ bãmb wẽena ne naam ning bãmb yõorã sẽn bɩ a nugẽ wã, tɩ ãdem-biiga yamba a lɩɩmgã n ka piti rallame t'a tʋg n nonga yaka wala a sẽn nonga menga, n dat ne a yaka wa a sẽn dat ne bõe ne a menga. Rẽnd yaa wotone tɩ hake sẽn yaa yiibu lislaongã sẽn dat ne foo ne o yak sʋka, tahammulu azahu wa sabru ala khati'ati ala khata'ihi wa taghafulu an isaatihi. Tɩ yiib n saba n yaa hake ne a yak sʋka, ratame tɩ fo maan sugri n tõog n sɩporte la f reege la f tar sugri ne yaka tudgri fo ne a sʋka. T'a sã n maan foo wẽnga, bɩ fo lob wẽngã n yĩmdẽ la f maan wa pa yẽ bõe pa yẽ wẽnga ye. Rẽnd ratame tɩ hake sẽn yaa yiib foo ne yak sʋka, bɩ f maan sugri a namsgo a sẽn namsd foomã, a sẽn wẽeng foo fãa gilli ra rɩk n ning sũur ye. Rẽnd hadis waame tɩ wa Imam Ahmad gafa pʋgẽ. Hadisã reegame n yɛ Abazar nengẽ, Wẽnnaam yadr bɩ a yĩnga. A yeelame tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma Wẽnd pʋʋsg la tɩlg bɩ a yĩnga. A yeelame inna Allaha aza wajal tɩ ad Wẽnnaam zẽk yã yuhibbu thalathatun, Wẽnnaam nongame la a rat yɛl tãabo, wa yabgadu thalathatun, la Wẽnnaam leb n le kisgame la a leb n le pa rat ye zogra tãab maa tʋʋma tãabo. Wa zakara fi thalatha allazina yuhibbuhum Llah, la sẽn yetɩ tãabã tʋʋma tãab n be, manesmã tãab n be tɩ ad n biisã n maana fãa Wẽnnaam nonga la tɩ bee tãabã sʋka. Wẽnnaam tʋm-tʋʋm yetɩ bee tãabã sʋka rajulun neda kana lahu jaru su'in, a tara yak n yaa yag wẽnga, tara yaka yaa yag wẽnga, yu'zihi, yaka namsda la wakat fãa, namsda lame, namsd wakat namsg buud toor-toor fãa gilli. Fa sabara ala aza, la rẽ fãa gilli yakã ning f namsda saba a kell n maana sug ne a yaka bõe namsgo, hatta yakfiyahu Llahu iyahu bihayatin aw mautin, hat tɩ Wẽnnaam wa welg bãmb b yiibã ne taab sʋka. Wẽnnaam wa n welga b yiibã ne taab sʋka bihayatin, tɩ ne mik tɩ wa yaka ye wa maana wãna a tʋga sore maa teemã zĩiga, a zeema bõe tʋga sore maa teem zĩiga, zem tɩ yaa b namsda saba n teem zĩiga, maa zem tɩ yaa sẽn namsda wã n teem zĩiga, Wẽnnaam wa tɩ b welg b ne aw me maotin, ma b yembrã wa maan kũum, yembre wa maan kũum b yiibã sʋka. Dẽnd nin-kãng saba maana sug ne a yaka hal tɩ Wẽnnaam wa tɩ welg b ne taaba. Ad nin-kãng saba ad Wẽnnaam nonga lame, Wẽnd sẽn nonga sab me sika be t'a yaa arzãn neda. Rẽnd yaa wotone tɩ hakẽ sẽn yaa tãabo tɩ yaa ãdem-biig ne a yak sʋkã kaful aza ãnu, yaa fo sẽn na n zãag f menga ne yaka namsgo, fo sẽn deeg a namsgã fo menga zãag f meng n da wa nams yak ye. Dẽnd wa hadis pʋgẽ, hadisa reg n yaa Aba Hurɛra tɩ nga yetɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋba Wẽnd pʋʋsg la tɩlg bɩ a yĩnga, a yeelame: wallahi la yu'minu, wallahu la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya rasulullah? Qala allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqah, allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Rẽnd nabiyaamã Wẽnd pʋʋsg la tɩlgl bɩ a yĩnga, a yeelame tɩ yẽ wẽename tɩ pa kɩt sɩd ye, yẽ wẽename tɩ pa kɩt sɩd ye, yẽ wẽename tɩ pa kɩs sɩd ye. Tɩ sahab sã na n sok nabiyaam yaa man ya rasulallah, yaa ãnna saba n pa kɩs sɩdã? Qala, la nabiyaam yeel yaa allazi la yamanu jaruhu bawaiqa, tɩ ad ne ninga a yaka sẽn ka tɩlgd n yi a namsgo maan nongo. Fo sã wã yaa yak n tar yagse tɩ yaka ka tɩlgd n maan wãna n yi fo nongo maa fo namsgo bɩ bãng tɩ bõe tɩ fo ka lɩɩmã n ka be ne fo ye. Rẽnd yaa wotone le wa sahihi Muslima pʋga, hadis n deg n yɛ Aba Hurɛra tɩ nengẽ Wẽnnaam yɛl bɩ a yĩnga, a yeelame tɩ Wẽnnaam tʋm-tʋʋma Wẽnd pʋʋsg la tɩlgd bɩ a yĩnga, a yeela hadis pʋgẽ: la yadkhulu ljannata man la yamanu jaruhu bawaiqa. Tɩ ad Wẽnnaam tʋm-tʋʋm yeelame ad pa kẽed arzãn ye nin-ninga yak n ka tar basem yam ne a sab ye, nin-ninga fo yaka sẽn wat n ka tar basem yam ne a saba, tɩ mikame t'a ka tar basem yam ne fo wẽnga la fo namsgo, la a ka tar bõe tɩlgre n yi fo namsgo ne fo wẽnga, nin-kãng saba a pa kẽed arzãn ye. Yaa sabab t'a yaka pa tõe n paam tɩlgrã, ka tõe n paam basem yam ne a namsgã, nin-kãng saba nabiyaam yeta a kõn kẽ arzãn ye. Sã woto yaa Wẽnnaam yemse bãng tɩ ad yaka namsg yaa nems toor-toore. Tõnd sẽn be vɩɩm ning pʋgẽ wã yaka namsã yak taaga yaa neng toor-toore, bɩ a pʋgẽ tɩ wakata ka sekde nin-ninga sẽn dɩta yake haki, fo rɩta yaka haki rẽnd wala bilgri. A tara bõe wa weoogo wa pʋʋgo maan zẽs n ka rẽ yẽnda tɩ fo tog n maan wãna n tog n kẽ a pʋʋgã pʋgẽ, soolmã pʋgẽ yetɩ yaa fo soolm maa fo wa tog n yãke a soolmã n koose yẽ sabã. Rẽ le bɩ a pʋgẽ me wa n tog n yɩɩda wala noor loti rãmbã pʋsẽ neb sẽn dɩt taab zĩisi, surtout rũndã. Rũndã fo sã n da noor loti n maan dasmã yopoe n ka wa, fo sã n lebe n ka me, fo sã n lebe sã n ka tog n mik tɩ b koosa lame, fo na n tog n mikame tɩ b me maana wãna n kẽ tɩ yaa yaa fo yaka la sẽn tʋm woto wã. Rẽnd yaa wotone bee yaka namsg pʋga fo sẽn na n kɩt nebã zoet f yaka, fo tara goam n gomda yaka zug tɩ gomda ka sɩd ye, kɩt n tɩ nebã zoet n maan wãna n zãagd yaka sãama yʋʋre. Rẽnd yaa woto tɩ ne wa raag n yaka tɩ fo me yaa yaka la fo yita sabab n sãamda commerçant neb sẽn na n yagd zĩir ne nebã t'a tẽeda ka original le maa tẽeda ka bõe yaa affaire teedo tɩ fãa gilli fo mim tɩ yaa zĩri fo maana bal na n kɩt tɩ nebã zoe n zãag teeda nin-kãngsã fãa gill bee naaga yak namsg pʋgẽ. Rẽnd yaa wotone yãmb bee ne taab sak pʋga tɩ saka pʋga fo yaa yak n tu boko tɩ boka 6 metrã pʋgẽ yɩl tɩ nams f yak taaba wala saaga sẽn wa tɩ n ni wã maa fo tɩ leba f zakã noore me n zẽke tɩ koomã lebg n maan wãna n kẽed yagsa taabã zagse wa n tʋg n yɩl noor loti rãmb wã mikame tɩ saagã niime zagsã kẽ taaba tɩ fo tɩ poog zĩigẽ wã tɩ koomã lebg n kẽed yagsã zagsẽ la a yɩ sabab n na n maan wãna na n lub bõe yagsã bõe roto. Yẽ fãa gill yaa bõe ad yaa yak namsgo. Dẽnd yaa wotone leb n le bee bõe yak n na n namsa yaka khiyanatahu fo sẽn na n zãmba, fo sẽn na n maan wãna n zãmd f yaka maa fo vɛɛsda yɛl n dat n bãnge espionda n vɛɛsd yaka yɛl n dat n bãnge maa fo kẽndame tʋgd n sãamda yʋʋr ne neba taaba wa n tʋg n yɩɩda yaka bɛɛb neng fo kẽnd n na n tʋg n malg n tɩ paas beemã yẽ ne bãmb dãmba maa fo baoome n na n pʋg yaka bõe yẽnd n na n bãnge. Rẽnd yel bãmba yɩɩ sababu yak n zãmda yak taaga, yak n vɛɛsda yaka a yags yɛla, yak n yagda yags ziri la a pʋgda yak n na n bãnga yɛl wẽna a yɩɩ sabab tɩ neb meng koos b zagse n bas sak n lebg n na n kẽng saka tɩ yaka wẽng tɛɛngẽ wẽnna zãag n ne rẽnd. Rẽnd leb n le beeme zãmbo yak n na n zãmba yak taaga, yak n na n yʋʋda ne a yak paga, yaka sẽn na n yʋʋd ne a yak paga yẽ tʋg n yɩɩda yoog pʋgẽ wẽnem tɛkẽ bala bũing la sẽn yɩɩd wẽnemã bala fo sẽn yaa yaka yaa fo mi zaka yelle, fo mi yaka sẽn wat lɛɛr ninga, fo mi yaka sẽn kẽed lɛɛr ninga, fo me sẽn yit lɛɛr ninga, fo me sẽn wat n be yir n ka be so-toake, fo me sẽn wat n be bõe so-taok pʋgẽ. Rẽnd wakat ninga yaka meng miime ka zems taaba mi wa kẽ zaka a pagã ne a sɩda sʋka a mi yel bãmb fãa t'a tõe n profiti. Rẽnd nin-kãng saba a tʋg n yɩɩda yaglem fãa gill wẽnga yak n na n maan wãna n yood ne a yak t'a paga zem tɩ yaa yags saka pʋka, yaa yags raagẽ, yaa yags koosem zĩigẽ. Hadis reeg n yɩ Wẽnnaam nabiyaam neng Wẽnnaam pʋʋsg bera yĩnga tɩ hadisa reegame yaa Abdullah ibn Masud nengẽ qala a yeelame yaa qultu ya Rasulallah, mam yeelame yaa fo Wẽnnaam tẽn-tʋmma ay zanbun azamu yaa zũnu bogo n yɩɩda zɩslem Wẽnnaam nengẽ. Qala la nabiyaam yeel yaa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaq ad yaa fo sẽn na n maan lagm n taar ne Wẽnde maan soaba to n dɩk n lagm Wẽnde tɩ Wẽnd n yaal n maan wãna yaal n naan fo yẽ yɩɩd zɩslem la wẽnga Wẽnnaam neng zũnub n tʋg n yɩɩd wẽnga. Qultu la yẽ leb n le yeel yaa sũmma ay la bõe leb n le pʋgd wẽnga. Qala la a yeel yaa an taktula waladaka makhafata an yad'ama ma'ak ya fo sẽn na n kos f biiga wala kom wakato n yɛɛs tɩ biiga na wa n yɩ sababu tɩ rɩtl paoog yãmba yẽ me n leb n le pʋgd wẽnga. Qultu la yẽ leb n le yeel nabiyaam yaa sũmma ay la sẽn leb le pʋgd wẽng yaa bõe. La nabiyam sallallahu alaihi wa sallam yeel yaa an tuzaniya khalilata jari, ad yaa ned sẽn na n yood ne a yak paga, ned sẽn na n yoode ne a yak paga, zunub kãngã leb n le tʋg n yɩɩd wẽnga. Dẽ ned kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zãag ne yel bãmba, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõog tɩ d malg tõnd ne yaksa sʋka. Yaa neer fãa bɩs tall n tõk f yaka wa yaa wẽng fãa bɩs modg n gɩdga ne yaka. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أخي المسلم، أوصيك بجاري، اتق الله في جاري ورائي حقوق جاري، اجتنب ما يؤذيه من قول أو فعل. لأن الوتر بيغا وين يا بونان سناندا بيغا جيل فا جيل تي كون كونا كانغا بيغا نابا نه مان تون تريا الإسلام النبي محمد صلى الله عليه وسلم بورن داما. لأن يا وتوني يا بورن تابن سوني حكي tɩ naab n sũur ne sɩd n paam tɩlgr ka ye ralla Wẽnde ad Wẽnnaam yaa yembre lagm n tar ka be ne Wẽnde tɩ yaa sɩ tɩ annabi Mohamad yaa Wẽnnaam yam n yaa tʋm-tʋʋma tɩ yaa sɩ tɩ nabiyaamã ada taasa toolgã, nabiyaamã a pidsa bõe pʋ-peelmã, nabiyaamã a sagla a poorẽ dãmbã. Sã woto d kota pʋʋsg la tɩlg n kõt nabiyaam kãnga la a zak rãmb la a sahabse la ned woo ned fãa sẽn yal ne lislaam dĩinã vũun zugu na n tʋg n tõk dĩin dolbrare. Dẽ poorẽ yaa yam Wẽnnaam yemse sagenda m menga la m sagenda tɩ wa tɩ d na n taab ne Wẽnnaam zoeese, na n taab ne Wẽnnaam zoees la Wẽnnaam tũudum. Wẽnnaam zoees na n yɩ wãn wãna ad yaa fo sẽn na n tʋme Wẽnnaam sẽn dat yɛl ninsi. Wẽnd n sagd yɛl ninsi wa tɩ fo tʋme wĩnigame tɩ fo zoeta Wẽnnaam. Wẽnnaam zoees na n yɩ wãn wãna yaa fo sẽn na n zoe n zãag Wẽnnaam sẽn gɩdg bũmb ninga wã, yẽ la tagsmã tɩ fo zoeta Wẽnnaam. Sã n woto yãmb mabiig lislaam pʋgẽ n tẽed lame la m sagem tɩ f tall gũusg ne yakã zo Wẽnnaam yaka wɛɛngẽ la gũusg yaka haki rãmba la f zoe n zãag bũmb ning fãa sẽn na n nams yakã zem tɩ yaa gomde maa tɩ yaa tʋʋma ra wa sok f yak yaa bũmb ning sẽn ka pak foo ye, ra wa tʋg n gese f yak zakẽ bũmb ninga sẽn solg foo ye, fo na n tʋg n kaaga f yak yaa t'a sã n maan wãna a sã n bẽ yak sã n maan kaalem yaa bɩ yãaga n tɩ solge la f lebg n wa pʋʋsa kʋʋre. Dẽn ned fãa na n tʋma ne a yaka wa fo n dak tɩ yaka maan wãna tʋm ne foo bũmb ninga wã. Sã n woto d mabiis lislaam pʋgẽ ned fãa sã n na n gese tõnd mikame tɩ koeegr bee ne tõndo, tõnd ne yagsa haki pʋgẽ, koeegr bee ne tõndo, tõnd ned yagsa haki pʋgẽ, d n pa gũusd yakã haki rãmb ye. Waoor sẽn ka be tõnd ned d yags soke zem tɩ yaa yiri zem tɩ yaa raage. Dẽ ned sãn na n gese yãmb na n mikame tɩ tõnd wʋsg fãa gilli d ka malgde tõnd ned yaka soke leb n le tɩ paasdẽ ad bee tõnd sʋkã ned ning me sẽn ka mi a yak ye, ka mi yaka sẽn yaa saba, ka mi a yʋʋre tɩ b yaal n be ne taab n yaa yagem ne yʋʋm ka tɛka ned fãa yita n bala n pag zaka tɩ yaa teesgo hal tɩ wakat ning menga pʋʋsg me n ka be neda ne fo ne yaka sok ye. Sã n wotone yãmb mabiig lislaam pʋgẽ modg n zoe n paam n digi yel-kãngã tɩ sã n be a pʋgẽ bɩs modg n malg tao-tao, modg n malg n be fo ne yagsa sʋka tɩ nabiyaam sallallahu alaihi wasallam yeelame tɩ bõe fa khayrul jirani inda llahi khayruhum li jarihi, tɩ ad yak n yɩɩd sõm Wẽnnaam nengẽ yaa yak ning sẽn yɩɩd sõma yẽ ne a yagsa sʋka. Rẽnd fo sã n yaa yɩɩd sõma fo ne yagsa sʋka ad Wẽnnaam nengẽ me fo n yɩɩd bõe yɩɩd sõma kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngdo tɩ tõog n malg tõnd ned yagsa sʋsẽ. Dẽnd yaa woto d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana bãane, Wẽnna gãneg zamaana bãane, Wẽnna gũud zamaana n kõdo. Wẽnna zẽk musɩɩbã n basd zamaana. Wẽnna gũud zamaana taoor dãmb n kõdo. Wẽnna kɩ tɩ b yɩ sugr dãmba, Wẽnna kɩ tɩ b tig sɩda, Wẽnna kɩ tɩ b yɩ bas tɩ loog rãmba. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gũ dĩn taoor dãmb n kõdo. Wẽnna gũ tõnd me n kõ dĩinã taoor dãmba. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gũ moonam ne a kug zĩidb n kõdo. Wẽnna gũ tõnd me n kõ moonam ne a kug zĩidba. Dẽnd yaa woto d kell n ka bak n got Wẽnde tɩ d limam kãsengã Wẽnna paas b laafɩ, Wẽnna wã neb laafɩ tɩ wa meng tõnd me laafɩ. Affaire islamique ne poorẽ dãmba, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna rɩka sõng bãn sõngdo. Kota Wẽnnaam n kõt d commerçant la sẽn yaa b nug tʋʋm dãmba la neb nins sẽn yaa fonctionnaire dãmba. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõng ned fãa gilla sẽn dãmba zĩig ninga. Fo me n wa n dãmb n paam bũmb ning fãa gilli, Wẽnna ning albarka bee sẽe pʋgẽ me. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna taas tẽag n kõdo, Wẽnna taas saaga n kõdo, Wẽnna kɩta yɩ albark saaga. Dẽn yaa woto d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna malsd zagsã n kõdo, Wẽnna malsd zagsã n kõdo, Wẽnna malsd zagsã n kõdo, Wẽnna wã ne zẽme taab zagsã pʋse. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna wubr kambã n kõdo, Wẽnna wubr kom pugli wã n kõdo, Wẽnna wubr kom dibli wã n kõdo. Yaa woto d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna rɩka sõngrã n sõng lislaam zẽn dãmba, Wẽnna sõng lislaamã zẽn dãmba, Wẽnna zʋk b arzɛk n yaa halal arzɛka, Wẽnna sõngo tɩ b rɩk n sõng Wẽnnaam dĩinã. Taoor sẽn deng taoore tɩ la ilaha illallah Mohamad rasulullah. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba, Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba tʋm tɩ zebsd. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna fõom paase b wa n tog n salg tɩ ãdem-biig yaa sõog n ka pidsd. Kotame tɩ Wẽnna yaaf n base tõnd me sẽn ket n be zĩig zugd. Kotame tɩ Wẽnna maan ne dao yiibo, Wẽnna vɩɩme ne lislaoongo, Wẽnna le tog n baas ne lislaoongo. Ne tẽeda zãma b fãa gilli tɩ yaa wʋsg fãa gill sẽn bãnga tɩ limam sã sʋka limamã yembrẽ yaa Arzũma limam, yaa Imam Cheikh Ismail tall zulukri talata sã n loogã. Dẽn Wẽnnaam lok b lame bi-ribla talata sẽn maan wãna sẽn loogã n kɩ tɩ bõe communauté musulmane taoor sab n yaa Alaji Musa Kõanda ne affaire islamique a Cheikh Islam Cheikh Mamoud Bande ne Imam Cheikh Ismail Dɛɛra. B rɩka yeelame tɩ b dɩkd pʋʋsem pʋʋs neb ninsi fãa gil sẽn wa n waoog bãmba, la b leb n le pʋʋs neb ninsi sẽn da rat n wa ba la b ka tõog n wa, la b talla nia sõm n maana doos n kõ neba, la b leb n le pʋʋs baa ne ning sẽn ka wʋma kibare la a ra tara nia t'a sãn da wʋm kibarɛ na n wa n wã. Mõra yeelame tɩ bõe ned limama yem tɩ b rɩk pʋʋsg n pʋʋsba tɩ Wẽnna rʋd ned fãa gilli a yel-sõmde. La woto d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngdo, Wẽnna sõngdo. عباد الله، صلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم تنزيله قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم اجمع كلمة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين، اللهم احفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين، اللهم احفظ ولاة أمورنا واهدهم سبل السلام. اللهم أعد الأمن والسلام والاستقرار إلى بلادنا، اللهم أعد الأمن والسلام والاستقرار إلى بلادنا. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أيها.